Tukufu wenye udunga ye Comores Actualité, Facebook FM, Bangazo la Comores, hawadjau habari za ntsini mwapanga, salam alaikum. Epvenge, baada ya usiku wa djana, rakushiwa ya ukana pvakandza pvaendelee voti za usukani wa masiwa, amma hu kazishinda hwendelea, ha mbalbala, inde mana ikao riparisa baadhwi ya mazofera, ili ridjuwe esha tsongesa hindri ni kalila. Salam alaikum. Alaikum salam. Esha tsongesa hindri ze voti zatsushinda hwendelea? Ze voti heli, e cellule nkuu ya Shomoroni, wadja 11h30, ikao walinda, wadja 11h30, wadja ze voti. Djau bali wa sharia ukaya, ketsukiri, si ma candidat, au kami nde vice-président wa ibu, ketsukiri ma candidat, wakena mawakala, ho bureau. Halafu sisi position, djio zo kaya, yo kekiri, harimwa ulemengu, kapvana voti, tsoka na présenter, harimwa ze bureau. Namle uka, e syndicat nkuu, wadjuresa ze voti, wawaze, watowe conclusion ya hisa, ya hula. Na muka harimwa ulemengu kadjadju. Na sisi, mazofesi wa opposition. Sisi kadja kantsi ripvweshe. Sha sisi kantsi rifanye ndrongoo yo, e Mbadjini ya Mbwani. Ivalide dje ze syndicat za ulemengu. Ke Mbadjini ya Mbwani ye syndicat yo négatif. Si hambilana ndrabo zindji. Zo kena zitrendwa. Halafu ridjitowa opposition. Rende radifai o wananyasi wasimbuhao, ze mali zahao, wazitsangao, watsozinda mlalo. Sheni siku, mashaka, ne ze syndicat, eni bavu warenge ze syndicat ao, ngwena kanuni, emesha ulindao. Eka wana mapoto. Sisi, groupe opposition, yemiliwa ni Ibu, na mi vice-président Kalila. Sisi kapvatsi wakati mdzima, djopu wa sheo, emabani, waho watru. Ema président watru wakapvo, sha, ngarandzo wanike alaisi kayiri, au kainu tu watru. Ze voti zipvire amani, tsidjali kaziwa madje, Baada ya zatsufanyiwa usiku wa djana ngamfikiri umfanya pvaha. Ye CENI, wakobila djasi ze voti. Warentre, ngariwashiliyao. Nuka sisi ngariwashiliyao, ni wakati wa kudjambeli, rivoti. Ngaridjo ndjiya, ngari voti. Ngariwashiliyao. Mi suala mimi. Allô? Nyinyi kamdjaka uamini usukana masiwa wamba kaya, wasike mdru, wasasweri wahe makandida, o waziri se kamdjaka uamini? Akapvatsi uaminifu. Ukakabali mule, ukapvatsi voti, tsokana sasweri. Wala mi ukaya, sho sharia, shaha. Na sika djaona mule mengu uka sasweri. Reka ze ngozi bilai, sha pvo ka présenter wahe parti. Eka zidoredjehe namna inu tsena? Apvo kadoredjehe namna fikiri ukapvo za voti zo problème. Syndicat wadjufanya izo kwandza ufanye, wavalide, medjuko valide, au kasikati wa kwandzima, ngasi wa haki. Ngasi wa haki, tsena ngaramba ngasi wa haki. O, mkini hao kaya, ngela wana hari hari ukaya, ondro duhazi, hemba djini mazofera, ngwadjitengao, ni watoto mdjitenge, baba kwasi kutuzi hari yapvo. Wondo wandisa. Wondo wandisa ukawa eni wakati wo mparo wa mokana lifanyilo wondjema. Eka wono kangwa fanyo mkutuzi. Si ndo wana hao. Ndo kasisi wana hao. Eka wamba ngwadjitengao, si ndo wana hao ngapvi wadu wadu honi. Sho wakati mwana edimizo akado mbili, kado ndraru. Hoda honi, wakati wozo baba katunanza. Eka wala wazee watru, wadjidinga en live ka, wanitowao. Kana uroha, ngasinawo, uka ngasina mali zatru sinawo, ngasina kanuni zatru sinawo, ngasina mkontsi sinawo, ngaridjo ze bono. Hadi tsa mwandiso. Amwandiso ndrongoo mbili apvo mtsi, ili msio nyinyi ulemengu. Ngapvo ndrongoo mbili hana. E syndicat yinu ya dju yinu, yinu ikana wendru, ikana wangu. Ikana mze Isa Ntini Mashongo. Ikana basi, Saidani ya Washili. Ikana le rushu. Ze kanuni za syndicat pia zibadiliwa. Rabo kakano paro ndja opposition au sirikali. Awa wadja compassion. Eni mwendo hazini hahe, kawadja ndrongoo. Wao waka ufanya ndrongoo yo, kwadja kwemila mndru. Ze ndrongoo zika hwenda, eka wadjiri problème ulimite, wadja ulimita. Wadja problème harimwa syndicat ya sirikali, si utsanganyiha. Mze Isa ulawa Mbadjini, le ulala wa Kwambani, ula dje tsanganyiha, pia ula mbe enga lifanyao. Unelewa, apvapva ze ngwedi zilio, ndizo za zarau. Ela wama inu kamdru homba. Ela wama ndayi. Ela inu ze voti. Sikana masiwa. Selo mangalo liya, ukabidi wakentsi wa régler ze ndrongo yo, ako waroha mba Moroni, warantsi waruwasha hao, no wana hao, ha? Ni zazi za hao, dje kentsi fanya ndrongo. Washiyo, undo wa baba, ndo wadzadze. Washiyo, au kamtso mnikani mfano. E syndicat inu, wakabale fundi Shambwani, ne mazofera. Sha tsi warenge Moroni ndzi 6 heures za tatsiriba kiwa hata 6 heures za djiyo. Awa tsuka solution. She solution ya kili. Ema ni watsu baki waka solution ngi. Ako ndo wazee. E syndicat ndo wazee, ndo watsu koribitsa, watsu ribitsa. Eka wamba oui, non, au oui, oui. Fundi Zimbabwe? Marahaba mendji. Ok, marahaba mendji, makarudunga, ne Facebook. Inafu.